Audrey Meilir, Llywydd y Dydd yn Steddfod yr Urdd y Fflint eleni. Croeso, mae'n steddfod dda. Pa fath o effaith mae'n gael, i gael steddfod yn yr ardal hon o Gymru? Y gobaith mawr ydy bod o'n rhoi hwb i'r bobl lleol sydd... Maen nhw'n bobl balch iawn o'i Cymreictod ac efallai fel oedd Carol Parry Jones yn sôn dechrau'r wsos dyn nhw'n cael gymaint o hynny o sylw, ond maen nhw'n Gymru balch iawn ac os rhywbeth yn Gymru cryfach na unrhyw rai eraill, oherwydd maen nhw'n gorfod bwydro dros yr iaith ac eto'n cael ddim llawer o sylw. Ie, a wnaethoch chi sôn ychydig bod nhw ar y ffrontline fel petai yn brwydro dros yr iaith. Chi ehangu egluro ychydig mwy o hynny? Wel, o ran ystadegau, yn amlwg mae yna fwy o y Gymraeg na rheini sy'n medru'r Gymraeg o gwmpas ffordd ma'n fwy na llawer o lefydd eraill yng Nghymru. A beth sgynnoch chi ydi llawer o bocedi bach o Gymru balch iawn sydd yn brwydro yn ddyddiol, defnyddio'r iaith ac yn nhw'n cael dim llawer o fiolch, dim llawer o sylw. Ond maen nhw dal i fynd ati achos maen nhw'n credu yn yr iaith a credu yn ei hardal. Felly mae'n braf iawn gweld nhw'n cael rhywbeth o sylw ac yn cael y hwb yna. Ie, mae rhaid i nhw frwydro tipyn yn fwy Mae o, ie. eto na pawb arall fel petai. Ie. A pa fath o, chi'n Llywydd y Dydd, pa fath o gyfrifoldebau sydd gennych chi heddiw? Yn gyntaf, cynadledd y wasg, a wedyn dwi'n meddwl bod fi'n mynd am dro efo Mr Urdd ac a gweld y maes. O'n i yma ddoe efo'r plant. A wedyn cael mynd i weld y coroni ac ambell i beth arall, siarad efo Radio Cymru. Dangos y Gwynedd fwy na'm byd. Gwych, wel, pob hwyl. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr.